Kabayatan na, criminology graduate, iti ilit, ti Vintar, pimusay, kalpasan, ana aksidente. Tema naman ti dating nga nilakamat na report, manipod di tangay PNP Vintar. IFM News, IFM News, IFM News, Police Report. Saan ang maako ti pamilya Hilario iti barangay Dupitak, Piding, Ilocos Norte, iti sigod nga ipupusay, iti anak daan ni Jericho Hilario, agtawen 25, a graduate ti criminology, daytoy ket kalpasan, iti panangdong parna iti baysa a kotse, iti kalsada paset ti barangay Suksuken, Piding, Ilocos Norte, kuna ni Police Major Christian Libadua, hepe ti PNP, akabayat ti panagatras ti nalabaga kotse, iti kalsada paset ti barangay Suksuken, ket dita akelata na dong parna Jericho ti sikig iti kotse, arason ana itayok daytoy, empatad ti hepe, agapo ti impact ti desgrasya, ket dita ana tukol ti saka ti biktima iti aksidente, na amuan nga agturong kuma iti syudad ti lawag ni Jericho, tapno mapanalaen ti live-in partner na. In our investigation, naamuan mi nga daytoy nakalugan iti motor ket agpalawag so na tada ti apan na obrahin ijay. And at that time, DJ nga part namin iti dalan kit medyo nogapo ka ditoy Piddig kit medyo naunig. So based on our report kit adati inunaan na nga lugan kit ijay mit ayan ti repair shop nga dati tindahan di nga basit. Ijay mit iti kasla reverse na nga naunig. Aggatras dayjay kotse, aggatras palikod. And then syempre normally no aggatras dati kitanda ditoy right. Kit hanamit naliwayan na ditoy left nga kitain. So di nagatraso na ijay nga nagkolide ajay lugan, ajay motor binunggo na dayjay nabunggo na daytoy agat atras nga kotse. Naitayok so na di bagina na napan ijay kataltalonan on the other side of the road. Ket na sigod bit nga napan iti BFP kin PNP tayo together with other volunteers ijay area. Naitulod nga sigod ditoy district hospital daytoy victim. Ket it was pronounced dead by on arrival into hospital by Dr. Acasio. Ket according to them severe head trauma ito'y cause of death na. DJ driver on the other side kit na nagkaroon lang iti basit nga sugat ken gasgas, and at the same time they adda kami ti kadwada pa di anak na kin asawa na iti lugan nyem. Fortunately handamit nga nan ano. Iti biyang iti pamilya Hilario ket linagip ti ina ni Jericho dagiti panawen ang may panpanakkel dati anak na gaputa daytoy ket maysa nga atleta. Since elementary nakipalaro isunan ingana nga na-scout nga napan Jay San Beda ingana nga naki as ASEAN game dagi jay ti achievement adumot serta. So dagi talatan ti ko siguro nabati nga makalaglagi pa mi kanyanan adu nga kuana partisipar na iti nagbasbasaan ng eskwela siya. Dito anak mi nga daytoy circuit ba. Haan nga na bisyo. Haan nga man nakibarkada. Ilang amok nga bisyo na vape. So lang no ininom ora dadto aglawlaw mit agiinom nga barkada da haan nga sumangat. Maki-ML lata dita unod. Maki-istorya mo kasi sir. May naig iti daytoy ket kinuna ti pamilya a pagsasaritaan danto daytoy akaso kadwada iti makinkukwa tinadong para kotse ento no malmalpas ti panakamansayag ni Jericho. Gapo iti daytoy ket nagbalaagan iti PNP Piddig kadagiti amin na motorista nga agbaling nga alerto ken agan anad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.